En el mundo de dos ruedas, la experiencia marca diferencia. Desde el año 1985, Japón Motos ha sido el aliado de los motociclistas en la ciudad de Pereira. Contamos con repuestos y accesorios para su moto, desde llantas, neumáticos, kit de arrastres, aceites para tu motor, guardabarros, bujías, stop, espejos, direccionales, farolas, hasta sistema de frenos, iluminación de lujos y mucho más. Lo que tu moto necesita, te lo ofrecemos en las mejores marcas y con precios justos. Visítanos, lo que no tengamos, te lo conseguimos. Horario de atención: de lunes a sábado, de 7:30 de la mañana a 6 de la tarde. Por si se te olvida nuestra razón social, nos puedes buscar en tu móvil, en YouTube, con palabras claves. Es confiable. Como quieras, lo puedes buscar. ¿Quién vende llantas para motos en Pereira? ¿Dónde consigo repuestos para motos en Pereira? Como lo quieras hacer. Ahora en la descripción del canal de YouTube, nuestras redes sociales, página web, GPS y todo lo que necesites para tu información en la compra. Donde tú vayas, siga rodando con Almacén Japón Motos. Expertos y confianza. Calidad que te mueve. En Pereira, Risaralda, Colombia. ¿Qué esperas?